To pini tarik 21 ladak Upper Panjan along lapu lapu ahin ahin pen puchi pupi pin pen matric angdeng kepass atum aphan an karcho pon, kachepangphu pon maiphu kehai. Lapen first time alangtum klemrappet songja sarpo kehai atum lapen rong asar akehai atum. Lapen pini ladak labangso achai mek along nangkachetongdun student atum lapen api lapen apo atum aphan an tame, neli ahin pen nangtum aphan kadokave tame ning arong pen lapen ning angklong pen kardom pilo, kardom. Neli ahin pen setame kedamtang non hetjong kaningje ason thakthak isi akiru pidun kangtung lahelo. Penang arni ahut pen setame itum Panjan angkang along lason matric candidate atum kepass tang atum aphan aning keperingdun pon ajai mek ke, ke-en long, ke-en thek long pini si kechengsi la. Lasi ning arong parpiklo lason athak aning keperingdun pen apot. Anuttin lapen abangphutin a-parents atum setame isi ning arong, ning arongdunlo. Lapen nanglitum kadokave aphan tame keklem akeme, kengkam keme kachijor pon kepeklang pon apot ta nangtum aphan tame akiru pilo.